السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي طلبة وطالبات الصف الأول الإعدادي. رجعنا لكم النهاردة إن شاء الله علشان نبتدي نحل مع بعض منهج اللغة الإنجليزية للفصل الدراسي الثاني، كتاب المعاصر، الوحدة السابعة، أول وحدة في الفصل الدراسي الثاني. How was your weekend؟ كيف كانت عطلة نهاية الأسبوع؟ هتلاقوا فوق في قائمة التشغيل شرح المنهج وشرح الوحدة السابعة بالكامل. بعد ما نخلص مذاكرة الشرح ندخل على فيديو الحل في الملخص الجديد 2021. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك، وبعد كده ابدأ تابع معايا، واللي عنده أي مشكلة أو أي حاجة يكلمني في الكومنتس في التعليقات. بدايتنا هتكون من بيج 19 صفحة 19. People go to the الناس بتذهب to look at fish and other water animals عشان يشوفوا الأسماك other water animals الحيوانات المائية. يروحوا فين عشان يشوفوا السمك؟ aquarium معرض الأحياء المائية، السينما، pool حمام السباحة، كورت الساحة. طبعا يروحوا الأكواريوم اللي هو معرض الأحياء المائية. I want to watch the match. أنا عايز أشوف الماتش between Egypt and South Africa بين مصر وجنوب أفريقيا. So I will go to Cairo. هروح كايرو ميوزيوم المتحف المصري، stadium الاستاد، playground الملعب، fun fair مدينة الملاهي. طبعا اسمه كايرو stadium اللي هو استاد القاهرة. سلمى is going to the سلمى هتروح. She loves riding on the big wheel بتحب تركب العجلة الدوارة. دي في الفان فير في مدينة الملاهي، في البلانتريوم اللي هو القبة السماوية، في السبورت سنتر المركز الرياضي، الأكواريوم معرض الأحياء المائية. طبعا ده كله في الفان فير اللي هي مدينة الملاهي. I went to حلوان to see the beautiful stars through the huge telescope علشان أشوف النجوم الجميلة من خلال التلسكوب الضخم. رحنا الفان فير مدينة الملاهي في حلوان، الستاديوم، سبورت سنتر المركز الرياضي، البلانتريوم القبة السماوية طبعا البلانتريوم. Don't forget to write the date of our meeting. ما تنساش تكتب تاريخ meeting الاجتماع. In your التاريخ ده بنكتبه فين؟ في الباك في الكتاب، في الدايري المفكرة اليومية، في الديت في التاريخ، في الدايري اللي هو طبعا دي المفكرة اليومية، دي منتجات ألبانية طبعا دايري. دي ديري اللي هو معمل ألبان أو متعلق بالمنتجات الألبانية. In the Science Museum في متحف العلوم I saw a or an about dolphins. شفت يعني الدولفين. Exhibition art decision قرار match مباراة bowling اللي هي لعبة البولينج. طبعا احنا شفنا exhibition اللي هو art. Toa was very about her exams بالنسبة للامتحانات so she couldn't sleep. اللي ما بيقدرش ينام عشان عنده امتحانات بيبقى happy سعيد، nervous متعصب، pleased مسرور، content برضو يعني مسرور طبعا بيبقى nervous عصبي. The bowling نقط is a building هو مبنى where you can go bowling تلعب bowling اسمه bowling ball صالة. alley اللي هي لعبة البولينج، بولار باول سلطانية وإناء طبعا bowling alley. On Sunday يوم الأحد we went to the planetarium رحنا القبة السماوية but it was لكن للأسف كانت closed مغلقة، opened مفتوحة، moved يتحرك، arrived يصل طبعا كانت closed. I had a or an 2 weeks ago my hair was so long شعري كان طويل، يبقى عملت له statue تمثال، nervous عصبي، haircut قصيته، activity نشاط. طبعا أنا عملت له إيه haircut يعني يقص شعره. all pupils كل التلاميذ wear and black shoes wear forms أشكال forms مزارع frames إطارات uniforms يعني زي موحد. no one lives in the Arctic محدش عايش في القارة القطبية الشمالية. tower برج town مدينة area منطقة
city مدينة طبعا منطقة القطب الشمالي عشان الجو هناك very cold. There are very old at the Egyptian Museum. المتحف المصري من جوه فيه ايه؟ centers يعني مركز، statues تماثيل، pyramids أهرامات، temples معابد، طبعا من جوه فيه statues يعني تماثيل. page 20 صفحة 20. Summer not 13 is in prep 1 this year. Summer age aging aged is age طبعا aged يعني ذات 13 عام في الصف الأول. I shopping yesterday morning I bought a lot of groceries. اشتريت بقالة. يقوم بالشوبينج had took went gave يذهب للتسوق اسمها go shopping وهنا الماضي منها went shopping. صفحة 22 على الجرامر وطبعا الجرامر الموجود الباست سيمبل الماضي البسيط. On Sunday 8 May في 8 من شهر 5 يوم الأحد الماضي our family عائلتنا to our new house in Alexandria. طبعا انتقلوا للعيش فين؟ في اسكندرية. moved moving are moved were moved طبعا الماضي إما فعل عادي وإما فعل شاذ moved. we نحن lunch together in the school canteen this morning هذا الصباح يعني قمنا بهذا الشيء و this morning يعتبر من الكلمات الدالة على الباست على الماضي is having had has الماضي طبعا had دي من علامات الماضي. بعد كده عندي it's Wednesday today النهاردة الأربع so it was Tuesday يبقى التلات كان إمتى this morning الصبح last morning الصباح اللي فات yesterday بالأمس tomorrow غدا طبعا التلات كان yesterday. how did you هنا في did خدناها الترم الأول كتير. أي جملة فيها do أو does أو did لازم الفعل هنا يكون في الانفينيتيف في المصدر. when you started a new school feels ده به اس felt ده ماضي feel يشعر ده verb زائد ing يبقى ده مصدر verb زائد ing ده به اس يبقى felt. page 23 صفحة 23 last October شهر 10 اللي فات يبقى ماضي I not my uncle and cousins in Cairo. فين الفعل الماضي visit ده مصدر visit به اس visited visiting طبعا visited. 3 days ago من الكلمات الدالة على الماضي فترة زمنية زائد ago. علي to Alexandria with his family. فين الفعل الماضي drive يقود ده مصدر drive is بي drove is driving طبعا drove. my uncle his car in 2002 برضو ماضي احنا في 2021 دلوقتي is buying buys bought طبعا bought. you enjoy the game last week الأسبوع الماضي عندنا هنا مصدر where are did do طبعا هيقول له هل استمتعت يبقى did you enjoy عشان في مصدر. who did you في did يبقى محتاجين infinitive مصدر. sees به اس seen ده تصريف ثالث so ده ماضي see ده مصدر يبقى see. مستر أيمن didn't برضو didn't لازم مصدر. the office early yesterday leaves به اس leave يغادر مصدر left leaving طبعا leave. هنا تصحيح خطأ I have lunch in the school canteen yesterday بالأمس. من الكلمات الدالة على الماضي بعزين الماضي من have اللي هو طبعا had. This morning هذا الصباح mom and I go shopping this morning يبقى الماضي من go went فعل irregular. When did your last lesson أو English lesson طبعا هنا مفيش مصدر يبقى when your last lesson ده مفرد يبقى when was. I not go on the big wheel last weekend من الكلمات دالة على الماضي الماضي بيتنفى مش بنط طبعا بيتنفى ب didn't. I had a math lesson 2 days last اللي بتيجي في الآخر وقدامها فترة زمنية طبعا كلمة منذ اللي هي ago. Did you ill yesterday هنا إيه صفة يبقى were you هل أنت كنت مريض. What places do you visit last weekend الفعل مساعد بتاع الماضي مش do طبعا did. Last night الليلة الماضية I listened to music هنجيب الماضي يبقى listened فعل regular فعل عادي.
صفحة 25 على الدرس الأول والتاني سؤال استماع. هسمعه لكم بس مش هحله، هنتظر الإجابات منكم في الكومنتس في التعليقات علشان يبقى فيه تفاعل أكتر شوية. My dad is good at swimming. My dad is good at swimming. My mom loves cooking. Her salads are delicious. Her salads are delicious. My sister likes making things. My sister likes making things. My dad likes sports. My dad likes sports. السؤال التاني معانا المحادثة. أشرف is telling أيمن about his visit to the fun fair عن زيارته لمدينة الملاهي. كلمة طبعا دي في الكلمات بتاعة الوحدة. أيمن بيقول لأشرف what did، يبقى المحادثة ماضي، you do last weekend، عملت ايه الويك اند اللي فات؟ قال له I went to the، هو قال لي فوق fun fair يبقى fun fair، أنا رحت مدينة الملاهي. the fun fair، وهنا في علامة تعجب، that's fantastic، ده رائع. which ride did you not most، ايه أكتر لعبة انت not most؟ طبعا you like، انت حبيتها أو love. قال له I loved the big، اسمها ايه العجلة الدوارة؟ اسمها the big wheel. قال له how not was the ticket for the big wheel؟ قال له it 20 pounds. كام الثمن؟ أخدناها الترم الأولاني how much. بكام التذكرة؟ قال له it was، إنها كانت 20 pounds ب20 جنيه. قال له fantastic. what else did you do؟ عملت ايه تاني؟ قال له I ate some popcorn، أكلت فشار. قال له that's my favorite، ده أكتر حاجة أنا بحبها. choose I breakfast with my family yesterday. يتناول إفطار spent، played، talked، had. يتناول يعني had breakfast، ولا يتكلم ولا يلعب ولا يقضي. last week we to a new house in طنطا. انتقلنا لمنزل جديد. moved to، made to، so، grow. طبعا move to يعني ينتقل إلى، يعزل يعني. adults البالغين usually عادة good decisions يتخذوا قرارات جيدة. deliver يسلم، spend يقضي، make do طبعا يتخذ قرار جيد make good decisions. page 26. the balls are heavy at the، الكرة تقيلة فين؟ bowling alley، صالة البولينج، swimming pool، حمام السباحة، stadium، handball ground، في ملعب الهاندبول طبعا في البولينج alley. we can أو we buy candies، احنا بنجيب حلوى and chips from the school box، صندوق المدرسة، canteen، factory، library طبعا من الكانتين. we had a wonderful meal، meal يعني وجبة، احنا تناولنا وجبة wonderful رائعة. at the famous، الوجبة فين؟ في الستاتشو، تمثال، restaurant، مطعم، fair، عادل، circle، دائرة طبعا في restaurant اللي هو المطعم. the is an indoor center يعني مركز داخلي where you can learn about the stars، تتعلم الكثير عن النجوم and planets والكواكب. sports center مركز رياضي، planetarium القبة السماوية، swimming pool حمام السباحة، fun fair مدينة الملاهي طبعا ده البلانتاريوم. how your day yesterday it was nice، كيف كان يومك بالأمس. where was is did your day how was. we in the swimming pool last month، الشهر الماضي. الكلمات الدالة على الماضي، فين الفعل الماضي؟ swim مصدر، swam ادي ماضي، was swimming ماضي مستمر، are swimming مضارع مستمر. what did طالما في did أو didn't لازم قلنا مصدر. ate eating eats eat طبعا eat عشان did لازم infinitive. what do you do last weekend الماضي يبقى مش do هتبقى did. what year is it for ago طبعا what year was. we climbed the mountain تسلقنا الجبل ادي ماضي. next night الليلة القادمة ولا last night الليلة الماضية. I have a wonderful time at this morning هذا الصباح يبقى الماضي من have had.
عندنا هنا paragraph about how was your weekend، كيف كانت أجازتك، وفي إن شاء الله فيديو هنجمع في كل موضوعات يونت 1. page 32. I think he's clever، أنا أعتقد إن هو ماهر. This is my name، ده اسمي. address عنوان. opinion ده رأيي. I يعني عين، طبعا ده الopinion بتاعي. Pop, rock and are different forms of music، أنواع مختلفة للموسيقى. البوب والروك والجاز. كوكونات، آيس كريم. بيتش الخوخ والآيس كريم وجوز الهند طبعا وموسيقى الجاز. The land that is surrounded by water، الأرض اللي محاطة بالماء from all sides، من كل الجوانب is called valley، وادي. island جزيرة. area منطقة. mountain جبل، طبعا island يعني جزيرة. A is a hole in a mountain، حفرة أو فتحة جوه الجبل. sea البحر. river النهر. cave الكهف. hill التل، طبعا ده cave. My uncle works as a or an on a big ship، على سفينة كبيرة شغال كسيلر. بحار. farmer مزارع. architect مهندس معماري. carpenter نجار، طبعا سفينة يبقى sailor يعني بحار. There was really terrible and the ship sank، والسفينة غرقت. كان في sea بحر. river نهر. storm عاصفة. work يعني يعمل. storm عاصفة. A is a place where there are lots of thick trees and grass، في أشجار كثيفة وحشائش. desert صحراء. jungle أدغال. hill تل. mountain جبل، طبعا دي jungle واخدناها الترم الأول. when something not it goes down into water، لما حاجة نقط بتنزل في المية. sink يغوص. float يطفو. swims يسبح. dive يغوص الأشخاص، طبعا لما حاجة تغوص يعني sink. it last night and I get wet، وأنا كنت مبلل، يبقى إنها ran الماضي من run يجري. rained الماضي من rain تمطر أمطرت. trained يتمرن. gain يحصل على، طبعا it rained يعني أمطرت بالأمس. Robinson Crusoe is a or an story by Daniel Defoe، قصة اللي مألفها دانيال ديفو. it's exciting إنها شيقة. قصة دانيال ديفو من أنواع القصص الإيه؟ adventure مغامرات. comic كوميدية. historical تاريخية. horror رعب، طبعا دي قصة. adventure يعني مغامرات. page 33. A or an is the person who asks questions، بيسأل أسئلة during an interview، أثناء الانترفيو. customer زبون. interviewer waiter، طبعا اللي بيسأل الأسئلة، طبعا interviewer اللي هو المقدم. when the car stopped، لما السيارة توقفت. I walked the jungle for 3 hours، 3 ساعات. through over during forward، طبعا أنا مشيت داخل الغابة لمدة 3 ساعات. I room with my brother. divide spend share walk، طبعا يتقاسم. الغرفة أنا واخي يبقى share. she likes to play بتحب تعزف. it's her favorite instrument، آلتها المفضلة. a piano the pianos، طبعا الآلات الموسيقية كلها بتاخد the، يبقى the piano أو the guitar. I walked the beach to look for the shells، عشان أنظر للصدف أو المحار. through under down along، طبعا along the beach يعني بطول النهر. page 35. what music he likes pop، هنا likes مضارع يبقى يدو does. هنا he هتاخد does. he like، طبعا did ده ماضي وإز محتاجة verb ذات ing. did you قلنا أي جملة فيها do أو does أو did محتاجين مصدر من غير تفكير. went go gone going، طبعا go. have you got a new jacket، هل انت عندك جاكيت. no I بيسأل بهاف يبقى هنجاوب بهاف، يبقى no I haven't، لا أملك. page 36. What do you think is on the island؟ where أين تعتقد على الجزيرة. why لتعتقد. who do you think من تعتقد على الجزيرة. how كيف تعتقد. طبعا who do you think تعتقد مين على الجزيرة. Not do you like fruit تحب الفاكهة. متى when. who do you like من. what ماذا. why لماذا، طبعا why do you like fruit.
not you tall yes I am. طالما في I am يبقى هنسأل ب are you. are you tall yes I am. لأن اليو بتحول إلى I والR بترجع ل am. not your friend got a computer. عندنا got يبقى have got و has got. الصديق مفرد يبقى has your friend got. يعني هل صديقك يملك. not your teacher like honey. الأستاذ بتاعك بيحب العسل. المدرس does ولا do ولا has و have ناقصين got يبقى does. There is cinema in your town. هل يوجد سينما؟ is there a cinema مفرد ولا are where و did طبعا is there. not do lions eat meat بياكلوا لحمة. where أين يأكلوا. how ماذا يأكلوا. what how كيف يأكلوا. what ما وماذا هو من طبعا what. lions eat الأسد بياكل إيه لحمة. correct. yes I haven't got two sisters. هنا yes وتبقى yes I have مش haven't. does you play chess طبعا do. do you like it do بيبقى على المصدر يبقى do you like. are you happy no I am طبعا no I am not. how color do you like blue ما اللون يبقى what color. how many is the blue jacket 150 pounds 150 جنيه كام الثمن يبقى how much. why old are you 12 how old are you كم عمرك. when do you live in شبرا عايش في شبرا يبقى أين تعيش يبقى where do you live. عندي page 38 على الدرس الثالث والرابع. أحمد and علي are talking about music بيتكلموا عن الموسيقى. Hi علي what type of music do you like إيه نوع الموسيقى أنت بتحبها. قال له Hi أحمد I not pop music يبقى أنا أحب I like. قال له not you like another type of music قال له no I not. هل أنت بتحب حاجة تاني يبقى do you. قال له no I don't. I like pop أنا بحب البوب but I don't like jazz. Do you like listening to songs بتحب تسمع أغاني. قال of course. and you أنت. قال له I prefer playing the note أنا بحب أعزف على النوت. قال له not taught you to play the piano يبقى هنا قال له piano. not علمك قال له my dad بابا يبقى من علمك يبقى who. هنا that's fantastic يا له من شيء رائع. jazz is a type of الجاز دي نوع من الميوزك موسيقى subject مادة material مادة خام metal معدن طبعا music. there are a lot of on the beach في المزيد من النقط على هذا الشاطئ. it's dangerous to swim here من الخطر ان انت تعوم هنا. jungles غابات trees أشجار rocks صخور sand في رملة كتير. there are a lot of it's dangerous to swim طبعا مش عارفين نوع منها rocks الصخور. he is so weak هو ضعيف. I can't hear his أنا مش قادر أسمع taste مذاق sound صوت شيء smell ريحة voice طبعا صوت بشري. the opposite of float عكس كلمة يطفو is sink think hold hurry طبعا sink. good students الطلبة الجيدين always دايما down the most important points in the lesson بيدونوا give down write down eat down cut down طبعا write down يعني يكتب أو يدون. coconuts جوز الهند are large brown glass pots nuts cells طبعا نوع من المكسرات مش خلايا ولا أواني ولا مزارة أو زجاج. page 39 I didn't like this story أنا مش حابب هذه القصة but I thought the writer was لكن الكاتب كان happy سعيد clever ماهر alone وحيد terrible فظيع طبعا كان ماهر في الكتابة. not there any banks in this street في بنوك في هذا الشارع. was is ده مفرد are does طبعا are there عشان banks جمع. are their future jobs they will be doctors هيكونوا دكاترة. why لماذا who من what ما أو ماذا when متى طبعا what are their future jobs إيه هي وظائفهم في المستقبل. not spoke to the doctor yesterday سامح ماذا تكلم من تكلم متى لماذا طبعا من تحدث مع الدكتور بالأمس عشان سامح عاقل. تصحيح الخطأ أول جملة معانا بيقول لي
He learned play the piano when he was 4. لما كان عنده 4 سنين. learn بيجي بعده to المصدر يبقى to play أن يعزف. Do you play chess? No I can't. مجاوب can't يبقى بيسأل بكان. Did you study? قلنا did بيجي مع المصدر من studied يذاكر هنرجعه لأصله يبقى study. Has your brother got a pencil case? هل أخوك معاه مقلمة؟ Yes he does. هنا بيسأل بهاز. تمام؟ يبقى هنقول yes he has. نعم هو يملك. عايزين paragraph عن a trip to an island. رحلة لجزيرة وده متجاوب إن شاء الله هنجمع كل الموضوعات في فيديو الوحدة. في page 45 صفحة 45 أول جملة بيقول let's go to watch the play. هنا اللي هي المسرحية. هنشوف المسرحية فين؟ في السينما، في الزو، في البارك، في الثياتر. طبعا هنشوفها في المسرح. My mother ماما put on food to make it tasty. حطت على الطعام نقط علشان تخليه طعمه لذيذ. peppers فلفل، paper ورق، orange برتقال، bananas موز. طبعا peppers. His head is full of good about life. دماغه مليئة بالنقط عن الحياة. thoughts أفكار، stones حجارة، eyes أعين، box كتب طبعا فيها أفكار يبقى فيها thoughts. What of person was Robinson Crusoe? Clever. What kind of person نوع شخصيته. What time ما وقته. What age ما عمره. What size حجمه. طبعا what kind نوع شخصيته. My little brother أخويا الصغير me up at 5 a.m. صحاني. drove gave played wake طبعا woke me up يعني يوقظ يعني قومني غصب عني. I read a book. أنا قريت كتاب by my favorite last week. reader قارئ leader قائد writer كاتب lighter مضيء طبعا عن طريق الكاتب المفضل. How was the weekend? كيف كانت الأجازة؟ It was great. A few, a little, really, many طبعا كانت really great حقا عظيمة. We couldn't go out yesterday ما قدرناش نخرج because it was funny مضحك good جيد windy عاصف nice لطيف طبعا كان الجو windy يعني عاصف. أيمن has lot of he wants to be a doctor عايز يبقى دكتور. hopes آمال problems مشاكل bags حقائب babies يعني طفل رضيع طبعا عنده hopes يعني آمال. My laptop stopped اللابتوب توقف so I lost my work فقدت كل الأعمال بتاعت living working dying trying طبعا stopped working يعني توقف عن العمل. We planned to a barbecue in the afternoon حفلة شوي في المساء. Do have work open طبعا to have a barbecue chicken in the afternoon. page 49 صفحة 49 على الدرس الخامس والسادس سؤال استماع. My father drove us to the park on Saturday. My father took an hour to go 2 kilometers. It was terrible because there were so many cars. أول واحدة طبعا اللي خدهم البارك my father. When did you go؟ راحوا إمتى؟ طبعا Saturday. أخدوا قد إيه في الطريق؟ an hour. It was terrible كانت فظيعة لأن كان في many cars سيارات عديدة. عندي محادثة منى is asking دينا about music. Do you like classical music? Yes I do. It's أنا طبعا بحبها إنها نقط. ممكن أقول it's great, it's fantastic. Fantastic يعني رائعة. When did you go to the concert? أنت رحت إمتى؟ I not to the concert last year. يبقى أنا ذهبت عشان سألني بالماضي يبقى I went. Did you a ticket for the concert? Yes of course. طبعا هل اشتريت تذكرة؟ Did you buy? Not went with you my father. يبقى مين اللي راح معاك؟ يبقى هو. وmy mother. Did you enjoy? هل استمتعت؟ Yes. طالما سأل بدid يبقى هجاوب برضو بدid. He is a or an man so all people like him. كله بيحبه. difficult صعب lazy كسول intelligent ذكي kind طيب. طبعا هو kind كلنا بنحبه. page 50 صفحة 50. As it was not we couldn't stay on the beach. ما قدرناش نمكث على الشاطئ لأنها كانت funny مضحكة windy عاصف holiday أجازة nice لطيف طبعا كان windy. I know tomorrow will be a better day. أتمنى يكون بكرة أفضل. hate أكره hope يأمل enjoy يستمتع give يعطي طبعا hope.
Not oil is used in some meals في الوجبات. Olive oil زيت الزيتون. Lemon, orange, apple طبعا زيت الزيتون اللي هو الأوليف oil. Yesterday we watched the show شفنا العرض at the theater المسرح stadium الاستاد concert الحفلة aquarium اللي هو معرض الأحياء المائية طبعا شفنا العرض فين في المسرح. We in the hotel because we were all very tired. We took, stayed, thought, wrote طبعا كلنا مكثنا في الهوتيل يبقى stayed. Please note me of the next meeting. Remember يتذكر remind ذكرني mind عقل mind يصلح يذكر يعني remind يتذكر remember. The pizza was really good. It was expensive يبقى was really good. although على الرغم then ثم or أو for طبعا على الرغم إنها كانت غالية. I to my uncle's farm last Friday هنا ماضي عايزين الفعل الماضي go went I'm going will go طبعا went. It an hour to go to the school yesterday برضو هنا ماضي takes took taking take طبعا took. تصحيح خطأ how is your last weekend ده ماضي يبقى how was. Have you got tomorrow was very hot was يبقى كان حر يبقى ممكن نقول yesterday يعني بالأمس. I last go to the concert in 2010 يبقى عايزين الماضي من go اللي هو went. هنا اختبار على اليونت كامل page 56. Mom doesn't like watching sports. Dad likes science. My sister Nadia is 5 years old. Dad is always busy. طبعا mom doesn't like watching sports. Dad likes science. Nadia عندها 5 years. Dad is always busy. بابا دايما مشغول. عندي هنا محادثة بين رقية is telling تقى about her terrible weekend. أجازتها كانت سيئة. Hi رقية, how was your weekend? كيف كانت أجازتك؟ Hi to it was not. قالت لها terrible يبقى هنا طبعا قالت لها كانت سيئة جدا. تعال نشوف ايه اللي حصل. Why? My baby brother woke me not at 4 o'clock. صحاني الساعة 4 يبقى woke me up. Oh, what did you do after that? I went to the kitchen. يبقى ماذا فعلتي؟ لا أنا رحت المطبخ for not but there was no milk or bread. ما كانش فيه لا لبن ولا خبز يبقى كانت رايحة تفطر يبقى breakfast. لا not you get milk and bread. No I didn't يبقى did you. لا I am so sorry for you. قالت لها thanks شكرا. السؤال اللي بعده بيبقى طبعا comprehension عن روبنسون كروزو. القصة اللي موجودة في unit 1 is an adventure story قصة مغامرات by Daniel Defoe. Robinson Crusoe was a sailor كان بحار. One day there was a really terrible storm عاصفة and his ship sank وسفينته غرقت. Crusoe swam to a nearby island عام ناحية جزيرة but there were no other people there. يعني هناك على الجزيرة. Crusoe wrote a diary of what happened to him on the island. كتب اللي حصل معاه كل يوم. 18 December he arrived on the island. وصل على الجزيرة 4 days ago من 4 أيام يعني وصل يوم 14. Today he walked along the beach. بيتمشى على الشط again but he saw nobody. مفيش حد and he thought he was alone. شايف إن هو وحيدا. This afternoon he found a dead fish. لقى سمكة ميتة and ate it. اضطر إن ياكلها but it wasn't nice. ما كانتش لطيفة. 19 December تاني يوم he found a coconut. لقى جوز هند on the beach today. It was delicious. كانت لذيذة. It rained. إنها أمطرت last night الليلة الماضية. And he was cold and wet. وكان بردان وفي مطر. So he wanted to look for a cave. بحث عن كهف. He wanted a warm place to sleep. عايز مكان دافي ينام فيه. He walked through a jungle. اتمشى ناحية الأدغال. And there were some rocks but no caves. كان في صخور بس ما فيش كهوف. 20 December he found a cave. لقى كهف. أول سؤال when did Crusoe arrive on the island. هو وصل إمتى؟ هو قال يوم 18 وصل من 4 أيام يبقى وصل يوم 14th الرابع عشر on December يعني الرابع عشر من إيه؟ من ديسمبر أو on هنا كده. What kind of story is Robinson Crusoe. نوع القصة دي طبعا an adventure هي قصة مغامرات. Why do you think Crusoe looked for a cave. ليه كان بيدور على كهف؟ ممكن نقول to sleep. يعني ايه sleep؟ علشان ينام فيه.
coconut جوز الهند is a kind of liquid. سائد food طعام. subject مادة. sport رياضة. طبعا الكوكونات ده يعتبر food. The underlying pronoun there كلمة there refers to city المدينة country island town طبعا للجزيرة اللي كان عليها. There were some in the jungle الأدغال كان فيها box كتب rocks صخور vegetables خضروات ships سفن طبعا كان فيها rocks صخور. In the science I saw an exhibition about reptiles. أنا شفت عرض عن الزواحف في الفاكتوري في المصنع في الميوزيوم في الكامباني في اللايبرري طبعا في الساينس ميوزيوم متحف العلوم. Never eat meat اوعى تاكل لحمة from a or an animal من dead animal حيوان ميت alive على قيد الحياة فريش طازة good جيد طبعا dead animal. page 85 أو 58 سوري 58. Wise people الحكماء make good shopping تسوق جيد decisions قرارات instructions تعليمات equipment معدات بيتخذوا قرارات جيدة. I on the big wheel at the fun fair yesterday يركب على البيج wheel drove read climbed rode طبعا يركب road. We had a or an weekend I broke my left arm دراعي الشمال اتكسر يبقى كانت terrible سيئة fantastic رائعة interesting جميلة wonderful كلهم حلوين ما عدا terrible. I always selfies with my mobile يلتقط سيلفي take buy sell read طبعا take sell. When you put a stone in water لما بنحط حجر في المية بيحصل له floats بيطفو think بيفكر sink بيغوص thanks يشكر طبعا thanks. I football match 2 days ago من يومين watching watch it watch I'm watching ago ماضي يبقى I watch it. What you do last Sunday الحد الماضي I studied geography يبقى ماضي did do are were طبعا did عشان في هنا مصدر عشان حد يقول لي where مع الصفة والاسم. It was a terrible day كان يوم سيء my team lost 5-2 فريقنا خسر 5-2 يبقى على الرغم ولا لأن ولا ولذلك ولا however يبقى كان يوم سيء لأن فريقنا خسر كام 5-2. What day is yesterday? What day was yesterday? امبارح كان ايه؟ She listens to music 2 hours ago من الكلمات الدالة على الماضي أخدناه من شوية يبقى listened. I like jazz and I don't like opera. أنا بحب الجاز لكن مش بحب الأوبرا يبقى but. Have you got a new jacket? No I بيسأل بهاف يبقى no I haven't. آخر سؤال معانا triple weekend you had أجازة سيئة أنت قمت بيها. وبكده نكون وصلنا لنهاية يونت 7 الوحدة السابعة. انتظرونا إن شاء الله في استكمال باقي الكتاب مع تمنياتي بدوام التوفيق والنجاح والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.